syniadau mawr i ti Megan, o ran eich meddwl a dysgwyr. Sut ti'n teimlo? Fi'n hapus, mor hapus, fatha, o bod yn drosodd o'n, fatha, bod mor nerfus trwy y dydd i gwneud cyfweliadau, felly, ac dwi'n neb i gwybod pwy fydd yr enillydd tan y seremoni. Felly, dim mor, fatha, di ymlacio rhywun. Ie, a pa mor anodd oedd fi, achos oedd y cysylltiad i newid yna ni, yr ac i neud fwy o gyfathrebu drwy'r Gymraeg. Pa mor anodd oedd hwnna? O'n i'n hoff iawn o'r elfen cyfathrebu. Erwyn, dwi wedi dysgu rhoi eitha rhygl sy'n ei licio ddeud. Ac fydda, yn y blynyddoedd diwethaf, mae yna wedi'n ffocws ar y iaith ysgrifenedig. Ac dwi'n gallu sgwennu yna, ond yn greadigol, mae yna rhywbeth arall. Dwi'n licio'r elfen y blwyddyn yma o'r iaith lefar. Nes ti sôn ychydig, o'n i'n gweld bod ti wedi dysgu Gymraeg, di newid y bywyd di. Sut mae fe di wneud hynny? Mae wedi hollol newid y mywyd. Dwi'n fwy hapus, dwi'n berson yn hollol wahanol. Ddim mewn ffordd drwg, ond dwi'n dwyieithog. Ond dwi'n gallu siarad Cymraeg sy'n arbennig. Mae'n rhaid gymaint o hanes i'r iaith Cymraeg. Ac mae'r diwylliant yna'n hygoel. Felly mae wedi newid y mywyd yn hollol, oherwydd dwi'n gallu, swn i'n gallu cael job efo'r eirs. A ti'n studio Cymraeg ym Mhrifysgol Bangor ar hyn o bryd, beth yw'r bwriad wedyn? Ti'n gwybod beth ti'n siarad? Mae gen i flwyddyn ar ôl i radio, ond swn i'n lyfio gweithio ar eirs. Beth byddwn ni'n neges ti bobl sy'n ystyried cystadlu blwyddyn nesaf? Ewch amdani, joiwch y profiad, mae'n profiad anhygoel, ac da chi'n dod i nabod pobl eraill sy'n ei ddysgu Cymraeg o gefndiroedd gwahanol, ac mae'n mor ysbrydoladig ac yn braf gweld pobl yn dysgu Cymraeg.